Hello dolo ang tini hingkangke di mangsa moisongan nayo polti bahan tabang ke sui tongang ngkonai di ang tini bahai bahai ke songi sanai di tabok tai polasa sui nai tai suya gota karai ri tongo ang karai ropenya tai tema bornai nai toni rong alu bornai kisa alu sui ri tongo tabok hingke mosla rok tiar khai nai waisa baino kuthungui rwnai tai pias risum sotui moso kwthang kisa rijak hingke moso kwtui kwbangta haising rok joto rok paijak oro hingke norong bo dai ke bului nai waisa baino bului nai songta kuthungui no hingke tei thok rogo serliya ta waisa baino bului mosla bul pai songui chao ang lahai ke thokjago norong bai ke songui chake thokjak imtui hai ke songui chai nai di thairai thokjak abo hingke ang thok rok joto rok painai mix khai tongo ta mix khai painai tei boxa sinai nainai di norong tabok hingke boxa si rokha boxa rinai hi tabok hingke kotokha tabok hingke himon sakata tei kisa tongnai nai moji sobrui nai tarpore tiklai nai maisa sinai ta tini sapung maisa jiyaba maisa ranjak mui bo motom bahai faijak chana ni muchuk sokjak tabuk sabo hai ke songui chai nai thokjak comment khai sari tabuk hingke ang kolui tongo kotok kha hingke ba.